Ey şima se kenî, şima baş î, înşallah şima baş î, şima pêro baş î. Rehmet ma şima bêro, pî şima bêro, şima hemîna bêro, Allah gedanê şima verdo. Merheba şima rê. Ez yew estanik vana, bi estanik bi ziwanê xwu vana, bi ziwanê ma xwu, ziwanê pî xwu vana. Vanî cayê bi cayê çinê bi, vanî ver yew qral bi. Qral zî Mezopotamya, o zî beytarê Dîcle û Firat, bölgê Pîranî de yaşamış bîyo. Vanî eno qral, hewt hebî şehîrê jê bî. Van wexto şînên şehîranê xwu, vano rojê va kî, va hela ez emir bida, veyne enî şehîrê mi goş mi nanî, nênanî. Ez sira reydi vana kî her kes wa emşo çilaya xwu bimirîno, heta nimay çilay pay nêno. Hela ma veyn yew goş mi nano ya nênano. Emrê mi manê enî şehîrî de vêreno, nêvêreno. Vanê rojê emir da, vano berdevikana va vacênê. Her kesî ra vacê wa emşo heta nimaj tu kes çilaya xwu nêveşneno. 12 ra heta nimajî. Vano emir dano devikî, her kesî ra vanî berdevikî eno gêreno şew bi veynda berdevikanê xwu dano, vano bê hela ma bigêrî. Çand hebî zeftîyan zî gêno hetê xwu no perêd gêrenî. Manê şehîra gêrenî hewnênî kî yew çilay tena veşena. Eno vano hela eno çî, çikareyê, enî qey goş mi nênenî, enî wêra, enî nêzanî bira ez dinya de esta. Neyse, berdevikanê xwu ra vano, vano hadi ma şî berê jî ver. Şonî berê jî ver, danî berê jî no, vanî kam wêra w, wila vanî yew cenêka, yew carmêd rakewte û cenêk çokê xwu rona û carmêd zî de serê xwu çokê ja ser na û rakewto. Hella hella, vana tira va şima çî çikarey. Keynek vana kî, vana eno datizayê min o, vana mêrdê min o, ma zewcayê, ma zaf yewnana hes kenî, semedê ay way vana ma yew rakuenî yew vindenî. Enî yenî padişay ra vanî, padişa vano hella hella, vano ana wa, vano e. Ey vano şê tira vacê, vacê, axa vano mêrdê xwu bikişe, ez to gêna. Şonî tira vanî, ya vana lê ana wa nêbeno şû bo. Yenî padişa ra vanî, padişa vano hela gilane şêrî vacê. Vacê pîze ra padişa to gêno. Şonî cenêk ra vanî, cenêk vana la padişa banê mi nêgîyo. Ney, nêvan padişa to gêno. Ey vana pey çi bikişa? A vana eno kardî bigîyo pey milê jê darak. Ya kardî gêna şew milê mêrdê xwu, yanî datizayê xwu no milê jê dara kena. Dara kena, enî şêro, în reydi şêro, în vanî ney, van padişa vano ez to nêgêna. Padişa ostoranê xwu wenîşeno, yeno qesra xwu. Qesrî zî ay zima însan pêro, mesela bananê kerpîçî di mendê, mixara di mendê, ana tebera mendênê, manê daran di mendê, banî çinê bi, însan feqîr bi. Eno yew banê jê di qat bi, padişa û sözde tira vanê qesr. Yeno qesra xwu veynda berdivekan dano, veynda zeftîyanê xwu dano, vano bonî mi ra bonî, vano siba serê sima şima başlek kenî, vano 60 ra bigî heta 40 sere şima cenî nêvere şima pêri ra kişenî. Vano cenî pêro îhanetçî, vano ma dêmekî bew tira bonî. Andê yewnana hes kerdê mi ana tira va, vano giro dazeya xwu kişt. Vano siba ê ma hemîne ma kişenî. Neyse, emir dano, her kes dano piro, ay satorcî dekenî manê mehla, ay polê goşê rojhilat ra başle kenî. Başle kenî kişenî, niha dekena dew ma, ha ho, ha ho, bavî, gazî kewta dew ma, her kes veyndano, ayo 110 serî emrê jê yo. Lele van eka eno çi yo, eno çi nîyo, veng nîno me, eno çi gore o, la van padişay emir daw, cênîya pêro serabino, heta 40 sere pêrine serabino. Hella hella. Yaw vano anawa carê beno, vano anawa zalimêl, anawa beno carê. Eyla vano hela xeyrê xo, vano tikê yew di hebî destê mi tewşê, vano heta qesra padişahî mi berê. Vano ez rê qalî bika, wa gilana biko. Di hebî mêrdimê tewşenî beno şono berê qesra padişah ver. Dano bero, vano ay kam o, vano yew yextiyar o. Yextiyar kam o, vano 110 serî emrê jê yew filan kes o. Ya vano çi îşê min o jê pêrê de esto? Ya vano to ra rîca keno, vano ez to veynena. Eno şono zere, padişahî ver warzeno de, çunkî 110 serî emrê jê yo, yaşlî yo, gerek yextiyar o, ver wardeno. Ver wardeno, O zî wardeno vano, padîşahê mi Allah emro derg bido to. Vano ti hema enî qesaban, vano ti enî satorcîyan, vano yew saet mi rî vindar, vano ez yew qal to ra vana, vano wa gilan baş dekê. Qay Allah rê vano vindar. Neyse padîşah emir dano, delalana vano veyndênê, wa her kes vindo, wa enî cenîyan seran nêbirno, vano heta yew saet. Vano wa her kes cayê xo de vindo. Her kes cayê xo de vindeno, vano padîşahê mi, vano bo mi goşdar. Vano jin hene zî, jinkok zî hene. Vano to yew jin, vano to yew jinok dîya. Jinok vano şeqlor, beqlorê daranî, vano beno wayîrê bana, vanê xwedî çî zanî. Benî wayîrê mêrdî, vano xo çî zanî. Vano ay şeqlor, meqlorê daran, manê kerranî ha. Vano to jinkokî nêdî. Vano jinkokî eslî. Vano jinkokî, vano dişmişê namê xo benî, dişmişê pî xo benî, dişmişê Allahî benî, dişmişê aîlê xo benî, dişmişê her şeyê xo benî, şerefê xo ramenî, vano tu guro pîs nêkenî. Ama vano şeqlorî, meqlorê daran, vanê her îş kenî. Vanê Allahî ra nêtersenî, şerefê ma xo nêpersenî, şerefê pî xo nêpersenî, şerefê aîlê xo nêpersenî, vano heme gure kenî. Vano rîcam to rê esta, vano yew saet, vano ey mêrdima vindan, vano ez yew mesela to rê vana. Ey vano vaj. Xeber dana, vano her kes wa cayê xo vindo. Her kes cayê xo de vindeno, eno şono, vano axayê, vano Allah emro derg bido to, vano ez lacê filan kesî ya, vano ma hîrê hebî birayî bî, ma zengîn bî, malê ma zaf bi, vano heywanê ma zaf bi, sîlihê ma bî, cephanê bi, vano ma tu kesî ra nêtersanê. Vano rocê, vano pî mi şi rehmet. Pî mi şi rehmet, vano ma dî rocê, vano ma kê ma zî dew ra hera û, vano mi dî yewî veynda, va veynda birayê mi da, birayê min o pîl, vano Hese bi. Va Hese, Hese hela bê teber. Vano Hesenê birayê mi şi, o vano name. Vano Hesenê birayê mi şi name, vano ara, vano ma va ecêba se bi, ma ber may, ma gêray ma nêdî. Vano ara yewna aşna pey, vano yewna veng hame, va Mehme hele vej teber. Vano Mehme zî vecîya teber, vano o zî şi name. Va menda ez tena, vano carmêd ez tena menda. Gedê vîyay mendî, gedê cenî vîyay mendî, gedê êtîm mendî, vano ma perîşan, ez tena menda. Vano ara di aşmî qedîyay, vano mi dî yewî veynda, va gilana veynda, va namê mi zî Elî yo. Va Elî, Elî, va hele bê teber. Va ez ê newtana şêr, ez warişta mi şimşêrê xo best, mi rextê xo best, mi sîleha xo girot, mi qalqanê xo girot û va ez vecîya teber. Va mi cilê xo pay, va ez vecîya teber, ba ema ez tersaya, yew suwarî berî verd û cilê padîşan pay, şimşêr dest û tivingê jê dest û mawîzerê jê ê dest û va Elî bê. Va ez ameya, va mi newtana vengê xo bika, va ena estor wenîşt. Va ez şiya estor wenîşta. O va ma, va mi dima bê. Va ma dima pew, ma ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra. Va ma şî yew banî ver. Yewna şehîr ma şî yew banî ver. Ma şî banî ver, va bo Elî mi ra bonî. Va ti ewta vind, va ez şona ena qes. Va ke ez hameya war, hameya. Va ke ez nameya war, va bo eno heqîbê mi de altûnî estî. Tifingê mi, şimşêrê mi, her çî mi, cilê min û gurdê estoranê mi ra va ti bigî şo wa to rê helal bî. Va ê da piro şi qes, va ez tersena vana ya Rebî eno çi bela be dekewta. En mêre birayê mi şi namê, ez tena menda eka ez ku en mêrdim mi zî kişeno. Va şi name, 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 va 2 saetî qedey, va mi dî mêrik cor de hame. Va mêrik cor de hame, eger gunî vindetew ya, eke yew sero xişt dara kerd û yew sero xişt ê dest û va mi dî hame hema senîk hame hetê mi, ustora xo wenîşt, va ey serê zî deke heqîbe, va Elî mi dima bê. Va ez ê dima kewta, va ez tersena, va ma şî, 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 şî. Eno yextîyar ay padîşay ra vano. Vano ma şî, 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 man yew mezelî. Vano va Elî pey ustor de yew wîye esto, ber ena mezelî biken. Va mi erd mezel kend, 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 va ez ters ver kenena. Va ma vet ez ewnîya yew kefen, yew mêrdim bolî yo cesed zerre do, kefen o, feqet bolî yo eno dîrê aşmî merdo. Va mi ra va Elî, va ha, va bo mi ra bonî. Va birayê to, va ez keyna filan kesî ra, va ez filan, filan, filan ca ra ya. Va eno manê kefenî mêrdê min o. Va eno sere mêrdê mi kîşto. Va ez filan, filan şehîr ra. Va ez dişmîş bîya, enî mêrdimî nêza zerra jê mi di bî. Va ez nêzan semedê malê ma, va mêrdê mi kîşt, boşu boşuna kîşt. Va ez vîya menda. Va ez bê mêrdê xo ser ra va ez êdî nêzewcêna. Û va ez dişmîş bîya, yew mêrdimo carmîdo mi rey bêro, ez şêra heyfê mêrdê xwu bigîya. Va ez persaya, persaya, va şarî va lacê filan kesî. Va ez roj, va ez ray hame veynda birayê to da, ay pîlî da, va hame teber, va dest veng, va cilanê şew rey de hamew, telikan rey. Va mi va enî ra camêrd nêvejîno, va mi be ew kîşt. Va di aşmî ra pey va ez hame mi veynda ay bînê da, va birayê to ortî da, va o zî di aşmî ra pey va o zî eynî ame cilanê şew rey hame war û va ez mi va wela enî ra camêrd nêvejîno. Ma o zî berd kîşt. Ha va ez hame mi veynda to da, va to rextê xwu best, tifingê xwu girot, şimşêrê xwu dest ke û va ti hamey. Va ti hamey, va mi va en mêrdim carmêd o. Va ez warişta to rê de hameya, şiya mi heyfê mêrdê xwu girot. Va bo eno mêrdê min o, hanî manê mezelî. Va ez ê ra pey va ez qayîl nîya dinya de bigêra. Va ez dinya ra hêdî tehm nêgêna. Va ez mêrdê xwu ra mi zaf hes kerdê. Va xwu şî mêrdê xwu vero, va şî mêrdê vero xwu derg ke, va bo mi ra bo ez cenî ya. Va eno mêrdê min o. Û va enî mêrdê mi kîşt bi. Va memikê xwu mi nawitî, va bo ez yew cenî ya. Va enî mêrdê mi kîşt, va mi zî qesasê mêrdê xwu girot, va ez çandik vindeta, va aqreba ma ra yewik bişînê heyfê mêrdê mi bigîrê çinê bi. Va ez dişmîş bîya heyf mi ra kono. Va mi çimanê xwu dî mi heyfê mêrdê xwu girot. Va birayê to zî mi kîştî. Û va ez şuna xwu, va şî xwu mêrdê xwu vera xwu derg ke, va ti zî pirod mi bikş û wirdî istoranê min o, cilanê min o, altunanê min bîg, wa şo to rê helal bî. Va mi va lê ez senî to kişena, ana yew cenîya cesûr ez to senî kişena, va ti mi kişenî bikş, ti mi nêkişenî va bo mi ra bonî. Va ez niha dana xwu ro. Va ez şimşêr dana xwu ro, va xwu kişena. Va mi nêda piro, va ya şimşêr da xwu ro, va ay polê xwu de vist. Va yewn kaş ke, yewn ez da xwu ro, va merd. Va merd û va mi girot ay serê zî deke zere, va mi mezel pa da û va mi ay istorî yo, ay altûnî yo, ay cilî va mi girot ameya kê xwu. Va bo padîşay, va bo mersa jin zî hene, jinkok zî hene. Yanî gerekî kê enî gurê bînê benî. Cenî esta jinkok nîya, esîlsiz a. Duşmîşê eslê xwu nêbena, duşmîşê feslê xwu nêbena, duşmîşê maya xwu nêbena, duşmîşê birayê xwu nêbena. Çi desta bêro kena. Ha însan cenî zî esta veyşana heta şand keye da, vana wa şar pê nêhesû, non û aw ku heta emrê ja esto boro, yewî ra nêvana çî mi çin o. Ha semedê ay çî jin zî hene, jinkok zî hene. Ay way ser o rîcam to esta ti cenîya mekş efo. O padîşa vano madem kî ana waw, vano efo ken. Bitunê cenîya efo kenî, ay şehîr sankî roşan biko, her kes kêf keno, her kes vano Allah to ra razî bo, dua çîrî kenî. Dua ay extîyarî kenî. He, yanî ana gelê bireyan. Yanî tim însan yew nîyo. Însan esto pîs o, însan esto baş o. Maya mina rehmetî vatê kî, vatê zeman de, yew zeman de vatê yew mêrdim zewcîno. Vatê mêrdim zewcîno, vatê şew roj cenîya xwu vera et ra nêşono. Va cenêk vana mêrikên bo ma feqîrî, ma mihêrî, ma belengazî. Ya tu zî şo bixeftî, bo gedê ma veyşanî, ti qêga ke mi het ra nêşo. Ney, va ez etê to ra şîra, la to nêza filan cayê xwu bida yewî, se beno? Va mi çarna nêçarnê, nişna. Ez wina çimê jê pîsê do. Va mi va bonî mi ra bonî, ti ana wa rey nişnî mi vindarnî. Ez şereflî yew însan a. Ez şerefê pî xwu duşmîş bena, şerefê ma xwu duşmîş bena, şerefê her kes duşmîş beno. Yanî ti hetê mi di vindetî, ti senî wa mi qurtarmîş kenî? Ti senî wa mi vindarnenî wexto ke ez pîs ba? Va mêrik va, ney babam, ez guwemîşê to nêbena, ez ewta roşena. Ey va tamam. Cenêk vana serê sibay bi, ana ardanê xwu niha kena dana moxil ro, o niha virazena, non virazena. No îşte kena, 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 vana mêrik, mêrik, vana hey, vana hele bê, bê, vana bê. Vana xeyr o, vana hele eno şelabendê mi ak, ez şona lewabo, şona tuwalet. Mêrik gêno şelabendê ja akeno, çok efo bûr, yanî edebê mi nêdano, edebê mi qayîl nîyo, feqet ez ta nika ma ana vajî. Cenêk şona tebera cêra, guro pîs kena, xwu dana û gilana yena. Vana mêrikêm, vana hele bê bê, vana sek, vana eno şelabendê mi best. Mêrik gêno şelabendê ja besteno. Vana bow xwu rê aqil bigî. Bow vana bow xwu rê aqil bigî, aqil. Bow mesela mi, ez to ra vana nêvana, ez vana şo îşê xwu bik, gureyê xwu bik, ez şereflî ya, ez çî nêkena, ti ko şew roj hetê mi roj ti nêşno îş nêkê, ti van ti şona bandê cay guro pîs bika. Bow to şelabendê mi ake, ez şiya cêra mi xwu da, ez wêre ra gila hame mi şelabendê xwu nêbest. Ez hame çimkî to gila şelabend nêbest. Çimkî mi va mi ti xapênay, mi va destê mi ariş ra û destê mi mî ra û ez nişna bişa, destawa mi yena, bigî mi ber, ez şona destawa xwu kena. Çimkî destê mi mî ra y. Vano ez şiya wêra mi xwu da, ez hame, mi gilan va destê mi mî ra y, şelabendê best. Bow to gilan şelabendê best, ez şiya mi guro pîs ke hame. Dêmek kî gerek güvenmiş yewnan bî. Wexto ke însan şeref tede çinê bi esto ya, ay merdim her şey keno. Wexto ke însan şeref tede bû, namûsê xwu vîyar, namûsê xwu qurmîş keno, maya xwu qurmîş kena, pîyê xwu qurmîş keno, heyata gure tira nîno. Allay xwu duşmîş beno, pêxemberê xwu duşmîş beno, tu guro pîs tira nîno. Hama însano pîs her guro pîs keno. Yanî ma verê va ki ya, şeqlor meqlorê dara pêro bî wayîrê bana. Ha, ay însanî guro pîs kenî. Feqet eslî, soylî însan bû, gurê xwu nêkeno. Hade şima ay kî goşdarito mi, ez hemînen teşekkür kena. Allah şima ra razî bû. Ez şima hemînen ra hes kena. Ez namê mi Bekir Şimşek o. Ez pîrmanê beytarê Pîranî û Gêlî da. Ez dewa Amnî ra ya. Allah û pêxember şima hemîna razî bû. Rehmet ma û pî şima bêro. Rehmet ma û pî ma zî bêro. Allah şima zî verdo. Allah şima îhsan biko. Allah gedanê şima verdo. Hadê xatir bê şima hemîna.